הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת יומא, דף ס"א, זעקס שורות פון אויבן. ס'איז געשטאנען אין די משנה אויב ס'גיסט זיך אויס די בלוטן, אויב ס'גיסט זיך אויס די בלוטן נאכן מאכן אין קדשי קדשים, דארף מען, מ'גייט, מ'גייט שעכטן א פרישע פר אדער א פרישע שעיר, דארף מען נישט גיין נאכאמאל צוריק אריין אין קדשי קדשים, קדשי קדשים איז איין פראדזשעקט. די פרוכת איז איין זאך, די מזבח איז א עקסטערע זאך, אבער אויב ס'גיסט זיך אויס אינמיטן א א פראדזשעקט אינמיטן די, איז א מחלוקת תנא קמא מיט ר' אלעזר מיט ר' שמעון, צו מ'דארף אנהייבן נאכאמאל דא די די דיי דיי דא די די דיי דיי דא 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 דיי אחת, אויב ס'זיך אויסגעגאסן ביי אחת ושלש, קען מען גיין. מיר זעהן זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן שטייט אין די תורה וכיפר את מקדש הקודש וכיפר את מקדש הקודש די כהן גדול זאל שפריצן די בלוט פון די פר און די שעיר את מקדש הקודש וואס איז מקדש הקודש? דאס איז לפני ולפנים שטייט ווייטער ואת אוהל מועד דאס איז די היכל איז נאכדעם ואת המזבח מזבח כמשמעו. שטייט ווייטער יכפר אלו אזהרות. אז וואס? ס'איז עקסטערע בחינות, עקסטערע כפרות, אז ס'גיסט זיך אויס צווישן איינס און צווייטן, דארף מען נישט איבערמאכן. שטייט ווייטער הכהנים וכיפר על ועל הכהנים, כהנים כמשמען. עם הקהל ועל כל עם הקהל. אלו ישראל. שטייט נאכאמאל יכפר, דאס איז די לוויים, אז די פסוק קומט מיר לאזן הערן הושוו כולן, כהנים לוויים ישראלים לכפרה אחת, דאס טייטש שכולם מתכפרין, אלע האבן די כפרה מיט דעם וואס די כהן גדול איז זיך מתוודה אויפן שעיר המשתלח, און דאס איז מכפר בשאר עבירות חוץ טומאת מקדש וקדשיו, דברי רבי יהודה, רבי שמעון קריגט. רבי שמעון זאגט כשם שדם השעיר הנעשה בבפנים מכפר על ישראל, דווקא טומאת מקדש וקדשיו זאכן אז מ'איז אריינגעגאנגען אין בית המקדש טמא'נערהייט, אדער מ'איז געווארן טמא אין בית המקדש און מ'גייט נישט ארויס, אן ווידוי, כך דם הפר מכפר על הכהנים בטומאת מקדש וקדשיו, אן ווידוי. וכשם שווידוי של שעיר המשתלח מכפר על ישראל בשאר עבירות חוץ טומאת מקדש וקדשיו, איז ווידוי של פר מכפר על הכהנים. אויך בשאר עבירות. גייט די גמרא ברענגען א תנו רבנן א ברייתא אויף די מחלוקת אין די משנה וואס אונז האמיר געהאט צו מ'דארף רבי אלעזר מיט רבי שמעון האלטן אויב ס'גיסט זיך אויס די בלוטן אינמיטן לאמיר זאגן שפריצן אויפן כפורת דארף מען נישט נאכאמאל אנהייבן טא די די דיי דיי אחת מ'קען זאגן אחת וארבע. שטייט וכלה מכפר את הקודש, דאס איז לפני ולפנים. שטייט ווייטער ואת אוהל מועד, דאס איז די היכל. ואת המזבח, כמשמעו. מלמד שכולה כפרה כפרה בפני עצמה, יעדע זאך איז א כפרה שלימה בפני עצמה, מכאן, אויף דעם פסוק זאגן די חכמים אז נתן מקצת מתנה שבפנים, עס האט זיך אויסגעגאסן די בלוט, יביא דם אחר ויתחיל בתחילה. דארף ער נאכאמאל אנהייבן די גאנצע סדר קודש קדשים מתנה שבפנים, וויבאלד. די שפריצן אחת אחת ואחת אחת ושתיים איז פסול, דארפסט ענדיגן די גאנצע זאך. רבי אלעזר רבי שמעון קריגן, זיי זאגן אינו מתחיל אלא במקום שפסק, מען הייבט אן אחת וארבע, אוי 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 אחת וחמש ושש, שטייט ווייטער גמר את המתנות שבפנים, אפרים וואס האלט תנא קמא אז מען ענדיגט די מתנות אין די היכל, אין קדשי קדשים. און ס'גיסט זיך אויס, נשפך הדם, יביא דם אחר ויתחיל בתחילה במתנה שבהיכל. וואס טוט זיך נתן מקצת מתנה שבהיכל? ער האט שוין אנגעפאנגען שפריצן אויפן פרוכת, און יעצט ונשפך הדם, יביא דם אחר ויתחיל בתחילה האלט די תנא קמא, מ'דארף נאכאמאל אנהייבן שפריצן די גאנצע סעריע אויפן פרוכת, אחת אחת ואחת אחת ושתיים. רבי אלעזר און רבי שמעון קריגן אינו מתחיל אלא ממקום שפסק. זאגט ווייטער תנא קמא גמר מתנה שבהיכל, לאמיר זאגן ער ענדיגט שפריצן אלע שפריצן אויף די פרוכת. זעץ זיך אראפ לעבן דיין שוואגער, קוק אריין מיט אים. ווייזן ווי מען האלט. לאמיר זאגן ער ענדיגט שפריצן אויפן פרוכת און ער הייבט אן שפריצן יעצט אויפן מז, עס האט זיך אויסגעגאסן. ווי האלט איך? ונשפך הדם יביא דם אחר ויתחיל בתחילה. האלט יעדער איינער ווי הייבט מען אן? ווי הייבט מען אן שפריצן? ניין, ער האט שוין געענדיגט אויפן פרוכת, ניין? גמר מתנה שבהיכל. ער ענדיגט שפריצן אויפן פרוכת, עס גיסט זיך אויס, דארף יעצט גיין שפריצן אויפן מזבח. הייבט ער איצט, ברענגט ער פרישע בלוט. נתן מקצת מתנה שבברית במזבח האט שוין אנגעפאנגען שפריצן אויפן מזבח, ונשפך הדם עס האט זיך אויסגעגאסן. איז די מחלוקת, תנא קמא האלט יביא דם אחר ויתחיל בתחילה. מען דארף אנהייבן נאכאמאל אלע מתנות פון מזבח. רבי אלעזר ברבי שמעון האלט מקום שפסק הוא מתחיל. דארט ווי ער האט געענדיגט שפריצן פון דארט הייבט ער אן. פירט אויס די ברייתא, אבער איינמאל מען האט שוין געענדיגט די מזבח אויכעט וגמר מתנה שבמזבח, ער האט שוין געענדיגט שפריצן אויפן מזבח אויכעט און יעצט ונשפך הדם אויפן וועג ארויס צו גיין צו גיין גיסן די שיריים, דברי הכל לא מעכבי. איז דאמר רבי יוחנן ושניהם ביידע סיי תנא קמא סיי רבי אלעזר ברבי שמעון, מקרא אחד דרשו ביידע דרש'נען איין פסוק. וואס שטייט וכפר אהרן על קרנותיו אחת בשנה מדם חטאת הכיפורים. נו וואס איז אחת בשנה? ר' מאיר סבר חטאת אחת אמרתי לך ולא שתי חטאות. אז וואס? חטאת אחת אמרתי לך. כ'הער נישט. במילא אויב גיסט זיך אויס אינמיטן, זאגט רש"י, חטאת אחת אמרתי לך להתכפר הכפרה בה ולא לעשות כפרה אחת משתי בהמות. מילא האלט תנא קמא. דארפסטו אנהייבן נאכאמאל פון אנפאנג. און ר' אלעזר ור' שמעון סברי חיטוי אחד אמרתי לך ולא שני חיטויים. אחת בשנה, מדם חטאת הכיפורים אחת בשנה, איין חיטוי, נישט נאכאמאל אחת אחת ואחת. יעצט הייבן מיר אן א פרישע גמרא, כאטש די גמרא ביז יעצט איז נאך א המשך פון די פון די פון די פריערדיגע דף, וויאזוי מען וויאזוי מען, יעצט וועלן מיר זען צו תנא קמא מיט רבי אלעזר מיט רבי שמעון קריגן זיך אויך ביי ביי מצורע, ביי מצורע איז דאך אויך דא די די בחינה אז מען נעמט די מען נעמט די מען נעמט די לוג, האסט א לוג פון אויל, מעזשערמענט פון אויל, מען דארף שפריצן אויפן פרוכת, און נאכדעם דארף מען דאך גיין אינדרויסן אויך שפריצן, די שאלה איז ס'האט זיך אויסגעגאסן אינמיטן, תניא אמר רבי, רבי זאגט לי חילק רבי יעקב בלוגין. וואס טייטש? זאגט רש"י, לי נתן רבי יעקב חילוק ביי די לוג שמן של מצורע, שלא הושוו למתן דמים של יום הכיפורים, חילק, נישט לי שנה, העלאו? לי חילק, רבי יעקב האט מיך געלערנט אז ס'איז דא א חילוק פון די לוג שמן פון פון די צו די הזאות פון יום הכיפורים. רש"י, ושנה לי אז לא נחלקו ר' מאיר ור' אלעזר ור' שמעון בעבודות החלוקות בשבע הזאות שבפנים ומתן בהונות, דארט זאג איך נישט במקום שפסק משם הוא מתחיל. אז אפילו ר' אלעזר מיט ר' שמעון זאגן ביי דם הכיפורים ממקום שפסק שם מתחיל, אבער ווען ס'קומט צו לוג אחד, ווייל דארט שטייט כתיב לוג אחד שמן, לוג אחד אמרתי לך להיות הכפרה בו ולא שני לוגין. שוין. פרעגט די גמרא אזוי, ר' אלעזר מיט ר' שמעון קריגן זיך נישט דארט, אז והתניא זיך געברענגט בפירוש א ברייתא, נתן מקצת מתנה שבפנים, ער האלט אינמיטן שפריצן פון די לוג שמן אויף די אויף די פרוכת, ווי שפריצט מען די ווי שפריצט מען די לוג פון מצורע? נישט אין קדשי קדשים, קדשי קדשים איז נאר יום כיפור, מען שפריצט עס אויף די פרוכת, יא? ער שפריצט זיבן הזאות, יא? והזה מן השמן באצבעו שבע פעמים לפני השם, שפריצט עס זיבן מאל, און וואס טוט זיך ונשפך, ס'האט זיך אויסגעגאסן די לוג, יביא לוג אחר, ברענג א צווייטע מאס אויל, ויתחיל בתחילה במתנה שבהיכל. אזוי האלט תנא קמא. ר' אלעזר ור' שמעון אומרים ממקום שפסק הוא מתחיל. וואס זאגסטו מיר דא אז רבי יעקב האט דיך אויסגעלערנט לי חילק, לי חילק רבי יעקב בלוגין? ס'איז די זעלבע זעלבע מחלוקת ווי יום כיפורים. און ער גייט ווייטער. גמר מתנה שבהיכל לאמיר זאגן די כהן האט געענדיגט שפריצן אויפן פרוכת די פון די לוג ש. שלומי, וועסט מיטהאלטן שלוימעלע? ווילסט מיטהאלטן? א שאד. ווען איך וואלט געהאט א ראש ישיבה זאל מיך פארלערנען אזוי שיין א בלאט גמרא יעדן טאג, אן קיין פארהערן, אן קיין פארשעמען, אן קיין לחץ, אן קיין דרוק, נאך א דף, נאך א דף, נאך א דף. וואלט איך זוכה געווען, איך ווייס נישט וואס. מ'געבט מיך אזוי טיף, כ'האב גארנישט פארשטאנען. פשוט גמרא, פרייען ביסט זיך נישט מחיה. גמר מתנה שבהיכל ונשפך הלוג, ער האט געענדיגט שפריצן פון דעם לוג שמן אויפן כפורת, יעצט איז זיך אויסגעגאסן, יביא לוג אחר ויתחיל בתחילה במתנה שבהונות. ווייסט ווייסט ווי מען דארף אנשמירן מיט אויל? מען דארף אנשמירן, אפשר די מנהל זאל אריינרופן די בחורים, איך וואלט געהאט אזא ראש ישיבה וואס לערנט פאר אזוי שיין א דף, אפשר אונטן אין די דרייוועי די בחורים וואס רייכערן. זאלן קומען יעצט לערנען, באלד איז דא לאנטש. אפשר קען דער מנהל טעקסטן אלע בחורים זענען נישט דא. לוזער איז דא, זעסט? שי איז דא. שמילי איז דא. מנהל, מנהל וועט ענק נעמען אין קעמפ. ווער ס'איז וואויל. ווי יעצט קומט מען אין ישיבה? איך נעם דיך נישט אריין. אויב די מנהל לאזט דיך קומען קענסטו דא זיין. פרעג די מנהל צו דו קענסט אריין. יעצט קומען אין ישיבה? צוויי אזייגער? איך נעם דיך נישט אין ישיבה. פרעג די מנהל. איז ווייטער דארף איך יעצט גיין שפריצן אויף די בהונות. יא בהון, קודם דארף מען שפריצן אויף די אויער, שמירן אויף די אויער, און נאכדעם אויף די רעכטע גראבע פינגער. דאס שוין דארף מען נעמען דארט. נתן מקצת מתנות בהונות ונשפכה ס'גיסט זיך אויס אינמיטן יביא לוגמיו יתחיל בתחילה במתנות שבהונות. אזוי ווי דא ביי יום כיפורים האלט תנא קמא אז וואס? מען דארף אנהייבן אנהייב רבי אלעזר ברבי שמעון אומר במקום שפסק הוא מתחיל. לאמיר זאגן ס'האט זיך אויסגעגאסן די אויל פארן אנשמירן די גראבע די גרויסע פינגער פון די רעכטע הענט. הייב אן פון דארט, דארפסט נישט נאכאמאל גיין צו די אויער. פירט די ברייתא אויס גמר מתנות שבהונות ונשפך הלוג. פארן לייגן אויפן קאפ, די איבעריגע אויל דארף מען דאך גיסן אויפן קאפ פונעם מצורע. דברי הכל מתנות הראש לא מעכבת. על כל פנים וואס זאגט רבי אלי' חילק רבי יעקב בלוגין? אגב די גמרא איז טאקע גערעכט, מען דארף זאגן לי שנה רבי יעקב בלוגין, נישט חילק. לי שנה רבי רבי יעקב האט מען טאקע געזאגט, אבער די הלכה ביי לוגין איז די זעלבע זאך טאקע ווי יום כיפור, נישט חילק אז דארט איז אנדערש. אז מ'איז שוין אריינגעפארן אין הלכות מצורע, לאמיר טאקע עס פארשטיין. אמר מר אז מתנות הראש אין מעכבות, מאי טעמא? אילימא מיר וועלן זאגן וויבאלד שטייט והנותר מן השמן, די איבערגעבליבענע פון די אויל זאל מען לייגן אויפן קאפ פונעם מטהר, איז משמע וויבאלד דו זאגסט נותר איז עס שיריים, אלא מעתה קענסט דאך קוקן ביי מנחה אויך, ביי מנחה זאגסטו והנותרת מן המנחה דארף מען געבן פאר אהרן ובניו, הכא נמי דלא מעכבא, עסטו מיר זאגן די שיריים פון א מנחה איז נישט מעכב? ס'איז דאך זיכער מעכב, ווייל ס'שטייט דאך אויב ס'פעלט פון די שיריים. זאגט רש"י ואמר מר שיריים שחסרו בין קמיצה להקטרה אין מקטירין את הקומץ עליה שאני התם ווייל דכתיב ומיתר והנותר. ס'הייסט די שמן וואס דו לייגסט אויפן קאפ פונעם קרעציגן איז שיריים פון שיריים. ס'איז ומיתר והנותר. וועגן דעם איז עס נישט מעכב. מה שאין כן שירי המנחה דאס איז נותרת איז מעכב. מ'הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן נאך א נאך א חילוק אין די מחלוקת פון ר' אלעזר מיט ר' שמעון. אמר ר' יוחנן, דף ס"א עמוד ב'. לאמיר ענדיגן די פרק. אמר רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געזאגט אמר רבי יוחנן, אשם מצורע, איינע פון די קרבנות וואס א מצורע דארף ברענגען איז דאך א אשם. אויב ביסטו געגאנגען און האסט געמאכט די אשם פון די מצורע שלא לשמו, האסט עס נישט גע'שחט'ן לשם אשם נאר פאר קרבן אחר, באנו למחלוקת, דאס איז די מחלוקת פון ר' מאיר מיט ר' אלעזר מיט ר' שמעון, וואס זיי קריגן זיך ארום ביי שפריצן די בלוט יום הכיפורים. לויט ר' מאיר וואס ער זאגט אויב ס'גיסט זיך אויס אינמיטן שפריצן דארף מען ברענגען יביא אחר ויתחיל בתחילה, מ'דארף נאכאמאל אנהייבן טא די די דיי דיי דא די די דיי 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 אחת דא די די דיי דיי דא די די דיי דיי אחת ואחת אוי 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 אחת ושתיים נאכאמאל אנהייבן איז לויט דעם איז הכא נמי יביא אחר וישחוט. ברענג נאך א ברענג נאך א אשם און שעכט עס. אבער לויט ר' אלעזר און ר' שמעון וואס זיי זאגן אז ס'גיסט זיך אויס די בלוט אינמיטן שפריצן איז במקום שפסק משם הוא מתחיל, דארפסט נישט נאכאמאל אנהייבן פון אנפאנג קענסט נאר זאגן ווייטער אוי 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 אחת וארבע וחמש איז לכאורה הכא אין לו תקנה האסטו נישט קיין תקנה. וואס קענסטו טון? וואס קענסטו טון? וויאזוי קען דער מצורע ווערן טהור און ער זאל קענען גיין עסן קדשים? זאגט רש"י, לר' מאיר דאמר עבודה שלא נגמרה איז הרי היא כמי שאינה, מ'מוז לערנען רש"י צאמצושטעלן די מחלוקת. לויט ר' מאיר וואס האלט עבודה וואס מ'האט נישט געענדיגט איז כאילו ס'איז נישט אנגעפאנגען איז אף זו הואיל ולא נגמרה שהרי עלתה לשם חובה האסט דאך נישט געברענגט דעם קרבן פאר די ריכטיגע זאך הכנה אף על פי שנתן ממנה לבהונות הרי כמי שאינה ויביא אשם אחר. רש"י לערנט די הייליגע רש"י און לויט ר' אלעזר ור' שמעון דאמרי במקום שפסק משם מתחיל אלמא לא אמר כמאן דליתא דמיא. נאר וואס דען גיי ווייטער איז הכא נמי חשובה היא איז ואי אפשר לגומרה באחר ווייל שטייט כבש אחד אשם אחד אחד אמרתי לך כבש אחד אשם אשם אחד אמרתי לך ולא שתי אשמות והכא ליכא לדחויי. כדאמרינן לעיל חטי אחד אמרתי לך הילכך אין לו תקנה, פרעגט די גמרא, ס'שטייט דאך אותו, מתקיף לה רב חסדא, ס'שטייט דאך אין די פסוק ולקח הכהן את הכבש האחד הקריב אותו לאשם, זאגט רש"י אותו שהונף עם הלוג ולא אחר, איז דאך לכאורה לויט ר' מאיר אויכעט שווער, איז דאך לכאורה לויט ר' מאיר אויך נישט גוט דא קיין תקנה, זאגט די גמרא טאקע קשיא. ס'איז א קשיא אויף ר' יוחנן, ס'טייטש, לויט ר' מאיר טאקע לכאורה וואלט אויך געדארפט זיין אין לו תקנה. יעצט גייט די גמרא זאגן תניא כוותיה דר' יוחנן, אפילו איך האב טאקע א קשיא אויף ר' יוחנן, כ'האב אבער א ראיה צו ר' יוחנן אז לויט ר' מאיר, זאגט רש"י, תניא כוותיה דר' יוחנן דאיכא למאן דאמר יביא אחר. ווייל שטייט א ברייתא אזוי. אשם מצורע ששחטו שלא לשמו, או שנתן בדמו לגבי מעונות, אפילו איז טאקע הרי זה עולה למזבח וטעון נסכים, אף על פי כן איז עס נאכאמאל, אפילו איז טאקע נישט גוט געווען, זאג איך אז ס'איז א עולה לגבי מזבח וטעון נסכים, איך רעכן עס אזוי ווי א געהעריגע אשם, וצריך אשם אחר להכשירו, איז משמע פון די לשון הברייתא, וצריך אשם אחר להכשירו למצורע זה לטהרה לאכול בקדשים. זעה איך פון דא אז וואס? א ראיה צו רבי יוחנן אז וואס? וואס ער זאגט אליבא דר' מאיר? העלא, איינער הערט מיך אויס? ברענגט מען א נייע. זאגט אבער רב חסדא, אמר רב חסדא ניין, מאי צריך אשם אחר, צריך אבער ואין לו תקנה. טייטש צריך אשם אחר און מ'קען דאס נישט טון. ס'איז אזוי ווי אין אנדערע ווערטער געזאגט, אין לו תקנה. פרעגט די גמרא ותני תנא צריך ואין לו תקנה, האסטו דען געזען אין א צווייטע פלאץ אז א תנא זאל זאגן ברענג דאס און דאס און זאלסט פארשטיין פון די ווערטער אז ס'מיינט אין לו תקנה ווייל מ'קען עס נישט ברענגען? זאגט די גמרא אין. כ'האב בפירוש געלערנט א נזיר ממורט, האסט א נזיר וואס האט נישט קיין האר. תלוי, וואס דארף וואס דארף א נזיר טון ווען עס ענדיגט זיך די נזירות? זיך אפשערן זיין האר. ער האט נישט קיין האר. ער איז באלד. בית שמאי אומרים צריך העברת תער. נעם א שער מאשין, מאך דיך ווי דו שערסט אפ. גיי גיי איבער די קאפ. אפילו ער האט נישט קיין האר. בית הלל אומרים, אין צריך העברת תער. דארף נישט קיין העברת תער, ווייל האט דאך נישט קיין האר. ואמר רבינא ווען די ברייתא זאגט אז די בית שמאי זאגן אז מען דארף נעמען א שער מאשין און אפשערן, מיינט מיינט עס זאגן אזוי ווי צריך ואין לו תקנה. מען דארף אפשערן, אלא מאי דו האסט נישט קיין האר, האסטו א פראבלעם. סאו די זעלבע זאך קען רב חסדא מסביר זיין די ברייתא, לויט וואס ער טענה'ט דאך אז ס'איז דאך אפילו לויט ר' מאיר איז אויך נישט שייך ווייל ס'שטייט דאך אותו, איז דאך נישט שייך צו ברענגען נאך א אשם. איי די ברייתא זאגט צריך אשם אחר, מען קען נישט. ופליגא דרבי פדת, רבי אבינא קריגט דאך אויף רבי פדת און בית שמאי, ווייל דער רבי פדת זאגט בית שמאי ורבי אלעזר אמרו דבר אחד, בית שמאי הא דאמרן אז א נזיר וואס האט נישט קיין האר זאל מען אויך נעמען א שער מאשין און זיך מאכן ווי מען שערט אים אפ, און רבי אלעזר זאגט דתנן אין לו בו, ווייסט ווען א מצורע ווען א קרעציגער מענטש רייניגט זיך תלוי, דארף מען אנשמירן אויף זיין גרויסע פינגער אויף די גראבע פינגער אויל, יא, פון די הענט און פון די פיס. דארף אויסטון זיין זאקן און אנשמירן אויף די רעכטע. וואס איז אז ער האט אפגעשניטן זיין פינגער נעבעך? ער האט נישט קיין פינגער. איז דתנן אין לו בוהן יד ובוהן רגל, אין לו טהרה עולמית, קען זיך ער נישט, קען ער זיך נישט רייניגן, ער בלייבט, ער בלייבט. ורבי אלעזר אומר נותנו על מקומו. לייג עס אויף די פלאץ וואו ס'פעלט די פינגער. ויוצא מיט דעם, מיט דעם קען ער יוצא זיין און ער ווערט טהור. ר' שמעון אומר אם נתן על של שמאל יצא. סאו אז ר' פדת זאגט, וואס, יעצט קומט מען אין ישיבה? איך נעם נישט אריין אין ישיבה. אז דו ווילסט, ס'איז יעדן טאג. איך קען נישט. פרעג דעם מנהל צו קענסט, וואס זאלסט טון? אפשר גייסטו מיט אים רעדן, איך ווייס נישט וואס זיין, וואס זיין פלאן איז. ס'איז יעדן טאג. מילא ער, ער קומט דאך יעדן טאג צייטליך. ער איז יעדן טאג אזא מעשה. כ'ווייס נישט. כ'ווייס אפילו נישט איך זאל אים אוועקשיקן, וואס העלפט, ס'איז אויך גארנישט וויכטיג, ס'איז גארנישט. געווענליך ווען מ'שיקט איינעם אוועק, קומט ער כאטשיג פריער די נעקסטן טאג. ס'העלפט אפילו נישט. כ'ווייס נישט וויאזוי, אפשר קענסטו פרובירן רעדן מיט אים. אפשר באדערט אים עפעס, כ'ווייס נישט. סתם אויפזיין ביינאכט און אויפשטיין צוויי אזייגער, נישט דא. סאו וואס זע איך פון דא אז רבי פדת לערנט עס יא אפ אזוי ווי פשוט פשט. כ'הער נישט? וואס? ווי דו זעסט עס? אפשר מיינט עס אויך דא צריך ואין לו תקנה? אה, ווייל רבי אליעזר זאגט דאך. ווייל רבי רבי אלעזר זאגט דאך אין לו טהרה עולמית, זעה איך אז. זייער פיין. לאמיר זעהן נאך א ברייתא וועגן געבן די די מתן די מתן די די בלוט פון די אשם מצורע אויף די תנו רבנן ולקח מדם האשם, די כהן נעמט פון די בלוט פון די אשם און לייגט אויף די רעכטע אויער די בוהן די רעכטע אויער, און נאכדעם אויף די רעכטע די גראבע פינגער פון די רעכטע הענט און די פיס. יכול וואלט איך געקענט מיינען בכלי. לאמיר זאגן ער זאל עס לייגן מיט א כלי זאל ער עס לייגן. קוק, אזוי, שייע. מיט א כלי. איז שטייט תלמוד לומר ונתן. מה נתינה בעצמו של כהן, פונקט ווי די כהן לייגט אויף די. נאכאמאל, יכול בכלי. ער זאל לייגן אויף די פינגער מיט די כלי, יא? איך וויל לייגן אויף די אויער איז זיכער ונתן. איך וואלט געקענט מיינען ער זאל, וואס מיינט יכול בכלי? ער זאל גיסן מיט די כלי אויפן פינגער? תלמוד לומר, מה נתינה בעצמו של כהן אף לקיחה, ער זאל, ניין. נאכאמאל ולקח. דאס פונעם שעכטן זאל ער מקבל זיין אן א כלי שרת? וואס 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 לערנסטו דא? ניין. זיכער מ'איז מקבל, מקבל, מקבל איז מען מיט, מיט, מקבל איז מען מיט א כלי שרת. ער נעמט נאר ארויס מיט די פינגער. וואס וואלט איך געקענט מיינען? יכול בכלי, וואס מיינט יכול בכלי? הא? וואס? ניין, קוק אריין אין רש"י ווייטער. וואס? ניין, ניין, ניין. קוק אריין אין רש"י ווייטער. רש"י ווייטער זאגט. קוק אריין ווייטער אין רש"י מה חטאת טעונה בכלי. אשם, וואס אויף רש"י? אשם מצורע משום דיצא לידון בדבר החדש. אשם מצורע איז דאך א נייע מין זאך. ביי אלע קרבנות איז נישטא אזא זאך מען לייגט אויף א פינגער בלוט. אלע בלוטן גייען אויפן מזבח. איז איינמאל ס'איז יצא לידון בדבר החדש, מיט די הלכה פון בוהן יד און בוהן רגל און אוזן אומנות, הוצרך להחזירה לכללה בהיקשה דכחטאת האשם מען דארף מקבל זיין די בלוט. יכול איך וואלט געקענט מיינען בכלי. ניין איך ווייס נישט איך מיש אויס דא. מיינט יכול בכלי. שפריצן מיט א כלי אויף וועם? אויף די בוהן? תלמוד לומר ונתן. מה נתינה בעצמו של כהן? פונקט ווי וואס? מה נתינה בעצמו של כהן אן א כלי? אף לקיחה בעצמו של כהן. ער נעמט די בלוט. לאמיר זען. יכול אף, לאמיר ליינען די ברייתא. יכול אף למזבח כן, וואלט איך געקענט מיינען, וואלט איך געקענט מיינען, וואס? פונקט ווי ער. אה, איך פארשטיי שוין. ולקח הכהן מדם האשם ונתן הכהן, די בלוטן וואס ער לייגט אויף די בהונות איז ער מקבל מיט די הענט, די בלוטן וואס ער שפריצט אויפן מזבח איז ער מקבל מיט א כלי, תלמוד לומר כי כחטאת האשם היא, מה חטאת טעונה כלי, אף אשם טעון כלי, נמצאת אתה אומר אשם מצורע, שני כהנים מקבלים את דמו, אחד ביד. ואחד בכלי, זה שקיבל בכלי בא לו אצל מזבח, זה שקיבל ביד בא לו אצל מצורע, ס'איז צוויי זאכן, ס'איז א חידוש, אבער דא דארף מען לייגן אויף די, אויף די, זאגט די הייליגע גמרא תנן התם, אונז האמיר געלערנט אין די אין א ברייתא, וכולן, תנן התם, די גר"א נעמט ארויס תנן התם, תנו רבנן, אונז האמיר געלערנט אין א ברייתא, וכולן, וואס האט מען געהאט? לאמיר גיין צוריק גיין צו די משנה, וואס איז געשטאנען אין די משנה? אויב ס'גיסט זיך אויס דארף מען גיין שעכטן נאך א פר און שעיר, אויב ס'גיסט זיך נאכאמאל אויס, וואס טוט מען מיט די פר און די שעיר? פארברענט עס אינדרויסן, יא? סאו וואס טוט מען יעצט מיט אלע פאר, האסט דאך דא דריי, וכולן מטמאין בגדים ונשרפין הבית הדשן דברי ר' אלעזר ור' שמעון. לאמיר זאגן ס'האט זיך אויסגעגאסן, דו דארפסט גיין שעכטן נאך א פר נאך א שעיר, דו דארפסט עס ארויסטראגן אינדרויסן, איז דער וואס איז עוסק אין די שריפה ווערט טמא, און מען דארף עס פארברענען חוץ לירושלים. וחכמים אומרים אין מטמאין בגדים ואין נשרפין הבית הדשן אלא האחרון, נאר מיט דעם וואס דו האסט געענדיגט, צוגעענדיגט די שפריצן די בלוט הואיל וגמר בו כפרה. אבער אז ס'האט זיך אויסגעגאסן די דם השעיר, אפרים, וואס דארף מען טון? שעכטן א שעיר, מ'קען נישט ברענגען איין שעיר, דארף מען ברענגען צוויי שעירים, יא? ס'דארף דאך גיין מיט א גורל. סאו קומט אויס דו האסט דא אויכעט אפאר שעירים צו שיקן פאר לעזאזל. סאו בעא מיניה רבא מרב נחמן כמה שעירים משלח. וואס טוסטו מיט די איבריגע שעירים? מען שיקט אלע שעירים צו לעזאזל? אמר ליה וכי עדרו משלח? זאגט רש"י, די תורה האט נישט געהייסן שיקן א גאנצע סטאדע, די תורה האט נאר געהייסן שיקן איינס. אמר לו, פרעגט רבא רב נחמן דף ס"ב, דו קענסט דאך פרעגן די זעלבע זאך וכי עדרו שורף? זאגט רש"י, רבא קא מהדר ליה לרב נחמן, ולטעמיך לויט דיר וכי עדרו הזקיקו הכתוב לשרוף? וואס זאגסטו וכולן נשרפין הבית הדשן? אז די קשיא גייט לויט לויט ר' אלעזר מיט ר' שמעון, ווייל לויט די חכמים איז דאך נאר די לעצטע, ניין? איז ענטפערט ער מי דמי, וואס התם ביי פארברענען שטייט לא כתיב אותו, ס'שטייט נישט אותו דווקא איינס, אבער ביי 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 שיקן לעזאזל שטייט והכא כתיב לשלח אותו לעזאזל, אותו קומט מען ממעט זיין מ'שיקט נאר איינס. איתמר רב פפא משמיה דרבא אמר, די גורל הראשון משלח, רב שימי משמיה דרבא אמר, די גורל האחרון משלח. איז די גמרא דן אין די מחלוקת. בשלמא רב שימי משמיה דרבא דאמר אחרון משלח, קען איך זאגן אזוי ווי די סברא וואס די חכמים זאגן קסבר הואיל וגמר בו כפרה, וויבאלד דא האט זיך געענדיגט די כפרה ממילא דווקא דאס שיקט מען. אלא רב פפא משמיה דרבא מאי קסבר וואס עפעס די ערשטע? סבר לה כרבי יוסי דאמר מצוה בראשון. הי רבי יוסי וואס איז רבי יוסי? אי רבי יוסי פון די קופות, פון מסכת שקרים דתנן אונז האבן געלערנט שלש קופות, ס'איז געווען דריי גרויסע באקסעס אין די עזרה, של שלש סאין, וואס יעדע יעדע זאך האט געהאלטן אין זיך דריי סאה, שבהן תורמין את הלשכה, והיה כתוב עליהן א' ב' ג'. תניא אמר רבי יוסי למה כתוב עליהן א' ב' ג', לידע איזה מהן נטמא ראשון, אז מ'זאל קענען ברענגען די קרבנות פון די ראשון ווייל שמצוה בראשון. סא ודילמא קען זיין די גמרא פרעגט וואס וואס איז עס צוגלייך, אפשר ביי די קופות איז א מצוה צו נעמען פון די ראשון ווייל דבעידנא דאתחזאי קמייתא, לא אתחזאי בתרייתא. ווען דו ביסט געגאנגען נעמען די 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 שקלים מיט די ערשטע קופה, איז דאס געווען ראוי צו ברענגען קרבנות, ס'איז נאכנישט געווען קיין ס'איז נאכנישט געווען קיין שקלים אין די קופה אין די לעצטע קופה צו ברענגען קרבנות. יא? אז ווען דו שיידסט אפ די ערשטע איז מיט דעם. מה שאין כן. זאגט רש"י, בעידנא דאתחזאי קופה קמייתא להקריב ממנה לא אתחזאי בתרייתא שהראשונה נראית להקרובה משנתרמה, אבל שעיר של זוג ראשון לא נראה לשלוח עד שגמרה כל מתנות הדמים, ממילא קומט דאך אויס כשגמרו נראה האחרון כראשון, ס'איז נאכנישט געווען ראוי צו שיקן די ערשטע לעזאזל ווען די גורל איז ארויסגעקומען לעזאזל ביז ענדיג שפריצן, האסט נישט געענדיגט שפריצן, שיידסט אפ נאך איינס און נאך איינס, אלא רבי יוסי פון פסח, דתניא המפריש פסחו ואבד. און ער איז געגאנגען והפריש אחר תחתיו און ביידע האט ער געטראפן נאך פארן שעכטן, ואחר כך נמצא ראשון והרי שניהם עומדים, איזה מהן שירצה יקריב דברי חכמים, די חכמים זאגן קענסט טשוזן וואס דו ווילסט, רבי יוסי אומר מצוה בראשון, און רבי יוסי פירט אויס בפסח ואם היה השני מובחר ממנו, דעמאלטס יביאנו ברענג דעם צווייטן, איז על כל פנים רב פפא משמיה דרבא גייט די שיטת רבי יוסי מצוה בראשון. הדרן עלך פרק הוציאו לו. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען נאך א דף גמרא. כ'האב ענק שוין נאכגעזאגט פון די הייליגע רבי פון לובלין וואס די הייליגע חוזה האט געזאגט אז אויבן אין הימל איז זייער חשוב א מלמד. און יצר הרע האט זייער מורא אז מענטשן וועלן זיך נעמען צו די ארבעט צו די ארבעט. מאכט ער דא אויסקוקן ווי א מלמד איז עפעס א א מלמד איז עפעס א נישט חשוב'ע זאך. און. מלמד, א מלמד, א מלמד. ווען מענטשן וואלטן ווען געוואוסט וואס איז א מלמד אויבן אין הימל, וואלט יעדער איינער, איך מיין נישט יעדער איז ראוי צו זיין א מלמד, מענטשן וואלטן פרובירט, פרובירט צו זיין א מלמד. מורא'דיגע, מורא'דיגע חשוב'ע זאך צו זיין א מלמד. מורא'דיגע חשוב'ע זאך צו צו זיין א מנהל. אפילו א מנהל גשמי, מנהל רוחני. יעדע זאך וואס מען קען טון צו העלפן א מוסד. ווער נאך העלפט דא די מוסד? ווער העלפט די מוסד? ווער ווער פון די בחורים העלפן די מוסד? ס'איז א מורא'דיגע זאך צו קאכן עסן פאר קינדער. ביסטו מיטגענומען לייבי שלומי? איך וויל נישט זאלסט אים איבערנעמען, איך וויל זאלסט מאכן א נייע זאך, סאך פרישער און סאך בעסער און סאך געשמאקער און סאך פונקטליכער און סאך זויבערער, מיט די גאנצע ברען, מיט די גאנצע כח. קומען א טאג, ס'וועט קומען א טאג, אוי דעמאלטס וועט מען זען וואס הייסט משמש זיין דעם רעבן, דעמאלטס וועט מען זען וואס הייסט, וואס הייסט העלפן האלטן א מוסד פארן רעבן. וואס טוסטו ישראל מאיר? הא? דו זויבערסט די קלאסן? נו, דאס איז א מורא'דיגע זאך וואס מען קען טון. דו טוסט אויך עפעס? וואס? יא, ער העלפט דיר וואס מען דארף? זייער גוט, ווער נאך העלפט דיר? דאס איז די גרעסטע העלפ וואס דו קענסט מיר העלפן צו בעטן יעדער וואס דרייט זיך דא זאל העלפן. מיינסט איך קען מיך נישט א עצה געבן? דו מיינסט איך קען נישט טרעפן איינער זאל קלינען די קלאסן? ס'איז אזוי שיין ווען יעדער, ווען יעדער העלפט. די משנה זאגט מעולם לא נתנצל כהן, קיינמאל נישט געדארפט בעטן די כהנים זאלן מאכן, אראפטראגן די אש פון מזבח. דאס איז נישט קיין מצוה, די מצוה איז נאר די תרומת הדשן, איין שאוול. אלץ זענען כהנים ארויפגעלאפן מיט שאוולעך מיט בעזעמעס, מ'איז געווארן שמוציג צו אפקלינען די מזבח. ווער נאך העלפט דיר? זאג מיר ווער ס'העלפט דיר. ער העלפט דיר דארט? אונטער דיר? וואס טוט ער? וואס וואס טוסט וואס טוסטו? דרייווסט? זייער פיין, זאלסטו אכטונג געבן ווען דו דרייווסט, לייגן צדקה פאר דו דרייווסט. זייער אחריות'דיג ווען מ'דרייווט. איבערקוקן די ווענס, ס'איז נישט געבליבן קיין קינדער. אונז האבן שוין געהאט אין די מוסד גרויסע שרעקעדיגע מעשות. ווער נאך העלפט? דריי דיך נישט דארט. כ'האב נישט ליב דיין פלאץ, כ'קען דיך נישט זען. קום די זייט פון שיעור, די זייט פון שיעור. ווער נאך העלפט? וואס טוסטו דוד? הא? זויבערסט די פלאץ זאל זיין זויבער? זייער שיין. ווער נאך וויל העלפן? איינער וויל העלפן? בענצי העלפט דיר? וואס? יא, העלפסט אין קלאס? עזרא משה נעם. עזרא משה. ער העלפט דיר עפעס? פארוואס נישט? א שאד, וואס זיצסטו שימלסטו אפ? גיי צו רבי איידל פרעג וואס קען איך העלפן? וואס קען איך העלפן? וועם נעמסטו אין קעמפ? וועם נעמסטו אין שטעטל? בחורים זיצן אין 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 בעיסמענט מיטן טעלעפאן און שפילן געימס? כ'בין בשום אין אופן נישט מסכים אויף דעם. בשום אין אופן. ס'איז מיר גענוג געווען פאריאר. בשום אין אופן. איך זעה די בחורים, אדער לערנט ער אדער העלפט ער דיר בויען די שטעטל. אזוי האט דאך רבי מיכאל בער געבויט נייטרא. די בחורים זאלן אלעס טון. דו ווייסט וויפיל יונגעלייט וואוינען היינט אין שטעטל זענען סוקסעספול ווייל זיי האבן געהאלפן. יואלי האט א גרויסע עלעקטריק קאמפאני ווייסטו? ווי האט ער זיך אויסגעלערנט עלעקטריק? וואס? דו ווייסט ווי ער האט זיך אויסגעלערנט עלעקטריק? געדענקסט? אין קעמפ האט מען געדארפט ענדיגן א בית מדרש אין צוויי טעג? שוין, שוין א גאנצע קאמפאני האט ער. יצחק האט מיר געהאלפן דא אין ישיבה. ער האט מיר געהאלפן דא. היינט פארדינט ער ברוך השם, מצליח. אלע. און די אלע וואס האבן געשימלט דא שימלן נאך אלץ. הער שלמה, וועסט מיר העלפן? וועסט איבערנעמען די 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 קאכן קעמפ אין שטעטל? יא, איך וועל דיר אויס, איך וועל דיר אויסלערנען, איך וועל דיר אויסלערנען קאכן. איך וועל דיר אויסלערנען, וועסט מאכן די בעסטע עסן, קיינער וועט נישט קענען מאכן בעסער פון דיר. זיין א גרויסע קעכער וועסטו זיין, וועסט מיר העלפן. דו וועסט מיר אויך העלפן? וואס? וואס קענסטו העלפן? פרעג שיין, וואס קען איך העלפן? זאג מיר עפעס, וואס קען איך העלפן? קיינער דארף נישט נאכמאכן דעם צווייטן, איינער שלעפט, איינער רוימט. וואס מען קען העלפן בויען די בית המקדש.